Phung kaham jotono no, hwnkhe tabuk chwraino school rohorna bagwi dress rok chumrwnai, tini khe bini dadu tunwi risinai, hwnkhe ang khe nahana phuru simi nahasinai. Ekka o tini bini dress. Tini Thursday bwla. Bwkhani bwkhani ma khal bwlwi pura dophar kaphara. Babu tungna hamo tei tun phaliya. Hadu de. Hello, kasri sak sak ni ta. Bini kasa kormo ebo thai rwmani bini khe kuphur rwjak ba. Swnai chong ta bini khe kwchak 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 wng sokha. Wng sok do ti. Himdi, himdi, doti himdi lerkha. Phedon ko tamo juta buduk khai rok kaham abo. Kogre bagre. Lerkha. Tini. Babu waisa tongna hwnwi mai chai yang tongkha do ang. Amse phaiya hwnwi kabui tong khe mai phapa chai. Mai chama poito rest kwrwi. Hari lero baba. Muya bui, muya songwi. Datin mai chamani. Chwng. Chwng si. Ang se miya hor datin chakha ta, muya hor dali songmani thoka hwnwi. Borok rok hairband nukya la. Ote ma kasa. Bai ke khikok chuma to bo. Miya se moja siri bai mani pheno se ma pharan se. Oh, nogo bo kwtwi paita wngna nangbaio. Oh, thimi thana selo do school. Tini phaiphuru ma dobo soka pura. Ayo. Hare. Hare. Ni Montu rok phai tongbai kha. Payo kwtwi o phedo no bamjak ya na. Nokha bamjak na. Yak romwi himdi. Kwtwi pai rwmano o toni dogan thangkhe oro dogan bondo khaikha ni da. Nongni camera man kwtal. Phidung nogo. Phidung nogo. Wngkha tei kisa liya. Mama se camera khaisio. Lama rok hamya ma rwng suka. Tini ekta somoyo mam sujini tok choprop jago. Tam paina nai di than rote. Ang swrang rwan le himna bono. Ang khe eko obo kainwi nakha, obono khe obo kainwi rwkha. Omo ang chanani, nwng kon chadi ta. Ha, sok paikha nogo, tabukno sok paidok. Ani nokni obostha rok onek kharap. Tini phungo dadi phatar ma thangkha, nok kunu sap se khlai kwlang manliya. Kolom sukha moja khungdi baba. Hingke tabuk nok phalnai camera man khe baba. Saimaliya mwkhang rok daka. Ani mwkhang kisa rwdi baba. Nok phalgana. Ani mwkhang no nukjak? Ang nok phalmano nukjago. Mama hachuk tong do. Hachuk tong do. Kimala bo tong na khu. Kimala. Camera ba nang romwi tongdi ta. Nok phaiya hwnkhe norokni dara kutuk phainai, ano nok tongya phar tongmaya tamo khainai hinwi. Tabuk do tamni jani dati bachana muchungya, lerwi mang bachajago. Hwnkhe ba lerwi bachao hwnkhe ba kam paiya wng thango ta. Bacha kheno mai songo, mui songo. Tamo keche keche wng? Ani aina rok hujakya. Nok sap khaina hwnmani rok berasa khaimani anjua rok bangwi. Aro da? Aro. Nok rok phari paikha. Nok phar paikha hwnkhe tabuk rokowi swrapsa phone naiwi, mui songsinai phantok kangrong alok. Akrani oi berma bwtwi khaisinai. Tamo khaisinai. Nokno phunuk ani nahadi kosori kubur mani bomtwi thang bisina. Hwnkhe tabuk khe aa serwi tongo. Ang berma bwtwi songna hwnmani norokni dara aa twi hwnkhe iko. Hwnkhe wak bahan katok, wak bahan katok kuti bo tubujak tongo. Iko. Obo khe chakhwi chanai miya muya phai tongmani bai. Bo khe muya khugwi tongo. Iko. Hwnkhe sarik jorani kisa berai tongo nobar sip sip twi asta nobar thanda thanda phaio. Yang khe mama ano ukulok ukulok himwi tongo. Ari bwswk nobar phai tong thanda khe. Toma gari. Hwnkhe tini ni video aswkno wngsinai. Jotono sarik kaham. Ni baba kwtwi chuna kho. Ama. Ya, sarik kaham hindi proof de. Phone maya hani kabuna. Nang takhna de sa. Pung tisong nogo thangkha, watwi tem tem wai tong hwnwi ri humwi thanglaikha. Tini aichukni simi watwi wamani watwi se thangliya. Dogo soi kwlang re. Lamthai tisa re bapa. Lamthai tisa re. Chini nokani halot ni hati watwi wakha pura nok bomtwi wng thang. Bwskango pora maya do, ang bono phwrwng chukha dina pora maya hinwi pencil bai sokarma je mwkhang dikhe kak thangkha, kukui thangkha ta. Ano bo bukha. Do guys rokno sai khwnala. Mwkhang twi sare. Buphuru bo sare. Tangwi buja. Poriya hino. Teisa poriya wngna da. Poriya. Poriya. O hai khe bread bai rai rwnai. Ang da tei kaisa kwkwi achai tei kaisa kwkwi ama khanai ta. Tini school tamo porikha saka de. Eko bo tini school o swimano bo 50 jora, hwnkhe tabuk 1 to swinai, omo homework rohormani teisa 50 jora homework rohoro, haiphano borok yango swi rwliya hwnkhe bo buji glak. Swidi. School ni phaikhe no bono ang homework complete khai rikhi bo tangwi sarigo hwnkhe porina simi. Hwnkhe homework khai paijak hwnkhe porina simi bwlwi hwnkhe sarigo homework bo khainai poda porinai aboni bagwi homework school ni phaikhe no complete khai rwo. Bo koyo. Pora mai hinwi bujao ang bai. 1 to 12 sori ma se mai yang tongo hwnkhe ba.